Khorsim athoi along ilitum nangpale-iklo, laso Khorsim athoi mate laso havar along non Tiger Project keselam pondetji pusi itum birta long. Lasi laso aphuthak, laso Tiger Project keselam pon, jongsi laso Tiger Project selamdet pulote ladak Karbi arat atum hako pen ladak alanglitum kechobeche tang do, laso Karbi arat atum alangtum konatlo kedo kethakpo. La-an ilitum, non ilitum chelang longlo, la-an havar kelang me thengpi thengphrang, kove bithi sitame alangtum pangjok soi ladak korte mute alangtum dak dolap lasi. Non ilitum ladak gaonbura, laso rong gaonbura do, lasi alangtum sa laso aphuthak lamthe si arjupon sedang. Tangte gaonbura, nanglitum laso Tiger Project jongsi nangselamdet, sorkar pen jongsi nangselamdet, lapu tangte nanglitum non konatlo kedo kethaklo? Ahoklo, la non paklang pon henlo, neli rong lo, Kensing Teron arong lo, Khorsim athoi. Lasi kontoi si nelitum arjulong, lasi Tiger Project keparlo pu, Kaziranga pen pachedonpet pu la teke keloji pusi halaso pachethang Karbi alam pen, lasi teke keloji lapu-an ta parlo-etlo central ahin pen. Halaso abirta nelitum kelonglo, lasi nelitum sitame ladak kedo, laso havar kedo arat atum an sitame kaphere, lasonsi kedolo, konatlo ma kedoji kedamji, lapen ako sorkar atum aphan sitame ining kejangje lason ta dolo. Athema ili pahai pen pathe pading pen ili kedo adim si ako teke bongkrui nangkeloji pu ke kosonlo ma, lasonsi rat atum ta sorkar aphan ta kipu pon ta dolo, lapen mena sitame konatlo ma kedoji, konatlo ma kedamji, laso aphansi tong kaphere lasonsi ahut isi nangklanglo. Sitame nonpu arni sitame laso alam apor apor nangklangpo, lasi sorkar ahin pen ta laso alam mane laso keparloji apot thanlone, thanthelone, lasi labangso parlo apot ne thanpi nangji pusi nelitum labangso ahavar arat ke mane bangphutin sitame sonsi ningjelo. Lasi jongsi ladak jongsi Tiger Project teke keloji, labangso a forest nangparlodet pulote nelitum kedoji kedamji konatlo? Nelitum sitame Karbi amonit, Karbi Anglong le chedode te nelitum kedodamji adim ke avelo. Lasi sorkar ahin sitame lahai chini pensi labangso Tiger Project sitame nelitum havar parloledetji aphansi pini Karbi Longri Abirta along sitame neli pachinidun. Oh, laso aphuthak, laso Tiger Project keselamdetji pu laso aphuthak nanglitum ke khamkhe padopon-iklo bo? Oh, nelitum khamkhelo. Khamkhe ta padolo, lasi sorkar asai keklem ponji aphan kachirung ta nelitum dolo. Lasi rat kedundelang sitame la kejapon inut banghini atum mane sorkar along kechedan damji aphan kedamji ba lason chirung chirek sitame nelitum apor halaso apor ahut pilo. Nanglitum te laso aphuthak, jongsi ladak Tiger Project keselamji aphuthak lalu sorkar atum che-en-edet tangte nanglitum pini kachesong pon asai tengpon-ik ma? Oh, labang ke nelitum laso keparlo arat do-an ke nelitum chingrum pen ison bak keklem nangkokpo. Athema nelitum kedoji adim nahok ta chelok am thekthelo ke. Ladak kedo longthipji aphan ke sorkar aphan isi kipudam mate kether mate kachesong, oi laso abang ke nelitum klem nangkokpo. Athema nelitum konatlo? Non nanglitum ta chiniji, nelitum dak pen jongsi teke bongkrui si nangjui phun pute nelitum konatlo kedodamji kedamji, labang ke nelitum sitame non pen ta kaphere do, lasi laso pen chepajokji aphan ke sorkar ahin jongsi klemkle pute sorkar pen sitame chesongji aphan nelitum ta chesik nangkokpo. To chorolo, non ilitum ladak chelang nangji abang ke dak Karbi arat aphan song, mane ane patheji ma, mane teke bongkrui masi ane pathepo. Jongsi ladak tar teke bongkrui jongsi dak nanglodet pute dak Karbi arat atum nalo kedopo. Ladak alanglitum phusar phisar pen alangtum kedo keboche adim, alangtum ladak kepathir adim. Ko-an ladak Karbi Anglong along alanglitum ko-an alon kechipi pon ladak, mane ko-an thengpi thengphrang la dolo, korte mute dolo, ladak alanglitum ko-an hako pen kedo adim, alanglitum phisar phusar pen alangtum kedo pathir adim. Laso adim alanglitum aphan jongsi ladak pen ketharli nangji, mate laso alar teke bongkrui si kebi nangji pute lake isi ningduk alam lo. Ladak ili longri, ilongpat along jongsi ilitum chedo rekthe, chedo longle, laso alar jongsi teke bongkrui aphansi jongsi adim klong chepek nangji putangte ilitum Karbi arat atum nalo kedopo. Lake ilitum chematha pon nangji mane Karbi, ili Karbi arat lo kethelo ma, mate teke bongkrui si kethelo. Teke bongkrui aphan jongsi ane patherong, teke bongkrui adim jongsi dang nangbirong putangte labang ke isi ilitum aphan mane nangkelangrem ason do dokokpo. Ilitum ihin ihin pen sitame bang longle nangkethi nangkepeklok. Halaso adim abang kelangdamde si non ladak teke bongkrui ladak Karbi kedothip, Karbi ahavar, mate angton pen te ladak ke Karbi arong saide. Laso arong alongsi jongsi teke bongkrui nangbikokji putangte ladak ahavar atum konatlo kedo kethakpo, malo adim klong kepek thupo. Lake isi ningduk meme alam lo mane alanglitum ladak ke chi-o ingtungtedetlo, ladak ke alanglitum ho hako pen kedo pathir adim, laso kepathir adim along jongsi san council asor alanglitum achak pidun, mate alang Karbi asor kedo nangji, mate Teke Bongkrui le kethe kali, Karbi Raj kethe pulotangte ladak laso aputhak alanglitum laso Tiger Project pachi-endetji aphansi ardi kepisi kimi parlo.